tere hommikust! Ei ole hommikust. Me teeme nüüd väiksed hommikused ujumised. Juti beauties. Maailma kõik ilusav riik ongi Lõuna-Eesti. Me tulime tegelikult põllu peale pilti tegema. Ma ei kukkunud. Jutjo Frey! Väiksed poetiirud ja... Oo! Hooldab! Oo, siin on need! Need on jagad! Oh my god! Kerva paneb selle ängsa pildi instasse! See on muus lemmik pilt, mis ma tegin Kervast! Müts pähe! See müts on mu identiteet! Anyway! Ma otsustasin nüüd minna lambist roadtripima, sest nagu... Igavakas. Tere, me jõudsime Põlvasse, juba tulevad passatid vastu. Hetkel ei tule, aga tulid. Autolammutus. Vau! See on ikka passat. Päris ilus kantse Põlva teil siin. Passat. Näed, jõuame Põlvasse kohe passatid. Endal on mingi esiklaas katki. Aga me otsime nüüd kohaliku tanklat. Passat. Siin ei olegi vist tanklaid terve linna peal. Ja ongi Põlvas käidud. See on next level ilu. Ma ei saa olla mitte taevast pilgimata. Mina ja taevas. Olsa kui te lähete mu insta feedile, siis seal on ka lihtsalt nagu roosa taevas, taevas, taevas. See oli praegu self-promo, et minge follow'ge minis. Oh my god. Siit saaks nii iluse selfie, aga minis. No tervist. Oi kui pime siin on. Me jõudsime kohale. Kuskile. Piusa koobaste juurde. Aga seal pool on see. Noh, me jookseme alla siit. Siis kui ma väike olin, siis see tundus poole suurem, sest nagu ma olin väiksem. Üks kõik, kui ma lähen, ma hakkan lihtsalt kukkuma. Väga stabiilne filmimine. Nagu actual rand. Olsa vaadake, mul on tossud jalga päevitunud. Okei, first of all, vaadake seda taevast. Ja teine, kas keegi mäletab seda süvahava saadet? See oli teie kõud, nüüd ma ei julgenud vaadata. Aga nagu... Ma ei tea, kas süvahava oli üldse filmitud siin süvahaval, aga nagu see koht on juba mega creepy. Appi, see on mingi valgus. No, see on kuu vist. Sa panid uksed lukku. Ma panen natukene kinni. Siin on mingi lõke, mis põleb üksinda. Mina isiklikult kardan hetkel. Ma sooviksin väga sügavalt lahkuda. Sõidame tagasi. See on mingi õudne maja. Oh god. Kas on üle? Kuhu sa üle lähed? Kas on auto tee või? Noh, oh hell no. Siin ei ole näha väga midagi, aga siin on nagu sõike maha jäetud. Õudne, vana... Holy fucking shit. Taga on mingi auto, jah? Miks ta nii lähedale tuli? See tee viib raudse kuskil ühe maja juurde ja ta elab seal. Kõik on pool kaks öösel. Ja siin on mingi rahvamassid. Vaata, filmi sinna poole kohe tuleb pärk. Liige. Kas on mõistlik välgu, kui see üks mingi torni otsa ronid? Jah, mis on nii kaugel. Outfiti vahetused. Jah, fun fact, ma ei näe midagi, sest nagu mulle väga halb silma on käimine. Kas see nii välgu? Päris, miks see kõikub? Vaata, rektor. Mis see on? Mingi kenud. Kas see on pommi? Anyway. Liigume siis edasi. Vaadake, paneme klaas kukli sees. Mis maal? Ei, me ei kõigu üntse. Ma ei saanud aru, et see kõigu. Päris, miks see kõigub? No nii, oleme jõudnud Võrru. Lähme teeme siis Statoili tiirud ja...
tiedä, mistä tavallaan mä rikkut sen. Kaikki vegan asiat oli tuot saas. Voi siis lisätty nöyjänä, että ei viitsin tehdä. Suoma vitsin friikkat. Ja missä sä vitsit? Mä kartaan happi. Nyt ihmiset rääkivät minun kappi. Social anxiety. Tere hummikkosta, me olemme juhnut siellä Saatjärven äärtä. Onks kyllä... Oho, purjekkas! Hold up. Siinä on niin puhas vesi. Oh, sulla on niin armas pillu peas. Ootakka, mä sain mulle kotulomaa. No niin, me mõtlesime, et kuna me juba siin kandis oleme, siis me käime siin Elisvere loomaparkis läbi. Kõik vaatavad mind help. Appi. Appi. Eestis on nii uude vlogida. Joones. Joones. Siin on nii roheline, siis sobi mu feediga kokku. Joones. Mõtlesid Joones juba kuulis. Väga väga armastused on nad. No tervist, on kätte jõudnud õhtu. Me just otsisime Kermoga pool tundi mu ID-kaarti. Arvake, kus see oli. Rahakotis. Plaksuta mulle. Aitäh. Anyway, nüüd ma panin selle oma telefoni selle ümbrise taha. Nii ma proovile otsin seda pärast mingi pool tundi. Eks ole? Aga anyway, nüüd me lähme neiukestega. Tartu linna peale hängima. I guess. Tegelikult me ei tea, meil ei ole veel plaani, kuhu me lähme. Väiksed salati meisterdused siin ja siis Kelli on meil seal grilli kallal. Reisis on seda. No nii. Tartu kiirde, aga tahan tunnel olla. Tartu kulutab. Millised vaatad? Ma ei ole siin kuhu. Moinu! Ma unustan ära, kus mu ID-kaart on. Ma unustasin kära, ma lihtsalt helistasin mingi kahel inimesel. Sa ei ole Tartus käinud, kus ei ole sellist pilti teinud. Ma ei saa aru, saad sa... No kas on Carmen või ei ole? On Carmen! Me ei ole veel kohal, kes sa juba tantsid. Ei vasta! Ma ei tea! Kõll! Kellil hakkas vist natukene ebamugav. Anyway, kell on mingi pool neli vist või neli juba, ma ei tea. Ja me liigume siin enda aru kui kodu poole. Need on need kallid jalaksed. Et siis ainult nii võib minna kelli. Ma ei tea. Hetkel on kell 4.06 ja me oleme Riia tänaval. Ja üldse ma, üldse tee ei edene. Edeneb! Oi! Mõni üksik auto ka ära eksinud siia. No tere, tere, on kätte jõudnud. Kas teil on laupäev? Mul tunne midagi ei kuule. Laupäev? Mitte midagi ei kuule, mul on tunne. On kätte jõudnud. No tere, tere, on kätte jõudnud. Laupäev. Ma arvasin just, et pühapäev on aga peab ka laupäev. Mis on palju asju mul kaasus on. Ja me lähme väiksele roadtripile. Rolli kuskile. Oh god, rapasse või rappa või mis siis on. Ma üritan jalanuus jalga panna ühe käega, see ei õnnestu väga. Ja meil on kõik jalanu praegu tuas, sest meil käib väike remonti sikkus. Ähu. Ma insertin see jalanu snappi, kus ma hommikul tegin. Thank you.
Davai. No niin, oleme jõudnud siis siia Leevakule. Siin elab meil Maarja hetkel. Lähme sinna väikse räppalja. Me oleme räppinas nüüd lõpuks omadega väljas. Kohalik räppina Konsum, eks ole. Astume aga edasi. Jõudsime kohale, oleme putukate ohvrid hetkel. Nii ilus on see Eestimaa. Õigelt poolt posti ikka, eks ole. Sina ka kutsu. Siit on mingi rekaada. Suht mädand või? Oota, kuku välja. On ikka ilus see Eestimaa. On jah. Jah. Oi. Kas ma pean tagasi minema või ma olen eespidi? Kindel või? Ma kukun igal pool, kuhu ma lähen. No nii, hakkame siis liiksima. Jõhtusöögi aeg. Outfit check. Okei, tegema lähme vanaema poole lihtsalt. Hakkame asja. Meil on sõike aiamaa siin aias. Korjan natuke toitu siin õhtusöögi jaoks ja... Kuhu sa minema hakkad? Saan oma plätuusi. Mis plätuusi? No nii, nüüd me lähme mu sõbrannaga välja. 2010 aastas. Ma mäletan see sünnipäeval, sa olid nii, et väga nagu... Oota. No nii, ongi maagiliselt kätte jõudnud pühapäeva õhtu. Siin on proolini pime, et keegi ei näe mind. Aga aitäh, et vaatsite seda vlogi. Ja ma prooli vlogin järgmist nädalat ka, nii et stay tuned ja subscribeige ja likeige ja mis ime vidin, et seal veel all on. Nii et bye!